Mésyé dam, bonjou. An sé Swana. Mé wi, nou konnèt nou. An vlé bokanté avè zòt adan on émisyon tou nèf, non a'y sé Jou ka wouvè. Pas nou ka viv on dòt jan. É sé nou menm, pitit a péyi-la. Jou ka wouvè, sé chak simenn, nouvèl tab zip, pawòl a tout moun, é kozé an nou avè dé envité. Kouté'y lè zò vlé, lè zò pé. Si lé rézo, é si radyo nou tonbé dakò. Bokanté adan lé komantè avè lonnè é rèspé. Annou alé, jou ka wouvè. Kozé an nou avè moun isidan. Doktè Mona Edreville, byen bonjou. Ès ou pé prézanté'w, siltèplé? Byen bonjou, mon Swana Desvarieux, an mwen, an nou. Ben, an sé doktè Mona Edreville, gwadloupéyèn, giyanèz, afrikèn dé Zamérik, chouké an kilti an mwen, an kilti an nou ki tan nou, é an ka gadé kè, an ka swanyé kè, toupré toupré é a distans. Nou la davwa yo éséyé fè nou pran on piki ke nou pa té vlé, é nou té sav poukwa nou pa té vlé. Pa té ni pon prèv ke sa té kay maché asi nou, adan larèl an nou. Nou twouvé sa mété an plas two vit. Épi sitou, lè yo koumansé fè chantaj, la nou di, sa pa klè. É lè yo koumansé tòtiré nou, la nou di, asiré pa pétèt, biten-lasa, i pa la pou swanyé, i la pou mennen chenn, antòtiyé nou, é tousa pa lé ban nou, konsyaman ou enkonsyaman, é an Gwadloup, an Giyàn, an Matinik, lè i ni on pakèt a nèg ki ja vwè soufrans, ki ja konnèt jan dè soufrans-lasa é ki ja konnèt métòd-lasa, nou di awa. É donk, jòdi-la, nou ka twouvé nou déwò, déwò adan on sistèm ki pa tan nou, on sistèm ke yo vé mennen la yo vé alé, mé nou, nou vé pa alé la yo vé alé, sitou ke nou pa sav la yo vé alé, é nou pa enmé jan la yo vé alé la la. Nou di'w non mèsi, nou vé pa. Non mèsi, nou vé pa. Ka ou pa konprann adan sa? Donk, nou asi bik a rézistans a lopital-la, sa ka fè plizyè mwa nou la. 9 mwa lalwa-sa, lwa piki fòsé sòti. É 4 mwa pou mwen, 4 mwa, menm 5 mwa ke an la, an pa tin salè ankò, lajan-la pa ka tonbé. Mé nou la, an la, nou doubout, nou ka kenbé nou, é nou ka lagé limyè an menm di tan. Limyè a lanmou, limyè a syans an nou, é nou ka bokanté, nou ka patajé. Nou adan Lakou Santé, ki sé on biten ke nou té ka atann, finalman. Paske déplizanpli moun ka vini, déplizanpli Gwadloupéyen, kalanswa ki sé moun a lasanté, ki sé moun ki pa dan lasanté, yo ka vin jwenn nou, davwa yo ni dé biten a di é yo ni dé biten a risivwè osi. É sa bèl, sa bèl. Mé, eskizé mwen d'entèwonp vou, mé zòt té adan on prèmyé piké andidan lopital-la, yo mèt zòt déwò, finalman, zòt pi vizib ankò, piske la, zòt bò chimen-la, pa ni pon jan pou on moun pasé an lari-la pou i di, a, mé yo té o fon la, an pa té vwè yo la, yo mété zòt byen an évidans. A la limit, fo pa blamé on kontraryété, ou pé di, yes, fo pa blamé on kontraryété, mé sé vré. Vwala. É la, aprézan, lè ou pasé an chimen-la, pa ni pon jan pou di, an pa vwè ke té ni dé SDF ki déwò la. Tout moun savé aprézan ke éfèktivman, ni dé moun ke yo té vé jété déwò. Non sèlman yo té vé jété Mé anplis dè sa, yo té vlé sispann nou, pann nou. É la, nou douvan pyébwa-lasa, otila nou mété on mannken ki sispann. É sé sa yo té ka chèché. Mé nou di non, nou ka boujé, nou ka pansé, nou ka kréyé. É Lakou Santé, sé sa, sé on kréyasyon a Gwadloupéyen ki ni dé biten a di, a fè. É a bokanté. Mé poukisa on Lakou Santé ? Paskè déja, rakonté nou istorik a biten a lakou-la. Lakou-la vin davwa, o dépa, déja, on pakèt swanyan ki té toudi vin pa sanblé, libéro, salaryé, nou adan le Lyannaj Santé Gwadloup. Lyannaj Santé Gwadloup pati èvè lidé a Sentinelle Gwadloup ki koumansé sanblé o dépa, ki di, mé nou pé fè zòt sanblé paskè nou sav kominiké, é donk, vwala, yo réyini nou. Épi piti a piti, nou koumansé konnèt nou. É sé té an plen émèt, en, lè sa fèt la. Donk sé té vréman on gran boufé d'oksijèn pou nou, dè rivé a jwenn nou é dè palé dè mizè l'ARS té ka fè, mizè gouvènman fransé té ka fè. É donk nou rivé palé, nou fè mach, nou rantré andidan le collectif des organisations en lutte. É gras a yo, gras a énèji-lasa, ében, nou di, ben, nou pran fòs é nou fè dé aksyon. É laksyon Lakou Santé ka korèsponn a on irjans. Poukwa té ni on irjans ? Denis Delumeau koumansé grèv a manjé a'y le 12 février 2022. Kozé an nou avè doktè Mona Edroville. Le 18 février 2022, prèmyé Lakou Lasanté té ka fèt. Nou pa ni mwayen, nou pé pa, nou ki sé dé swanyan, nou pé pa rété la ka asisté Denis Delumeau. Wi, nou la, ni on ékip alantou a'y, mé nou pé pa fè ayen é rété la, yenki rété la. Donk nou di, fò nou, menm si nou té ja ni lidé fè dé lakou on jou, nou di la, fò nou mété an plas alè-la, vitman. É sirtou kè lapopilasyon té ka twouvé ni enpé swanyan an mwens, médsen an nou menm té sispandi, enfirmyè an nou té sispandi, granmanman nou pa ni pon moun ki pé vin ankò. Donk, nou twouvé nou, nou menm pini é an difikilté pa rapò a lé swanyan ki té ja an difikilté. Donk, lakou-la twouvé endispansab. Endispansab, davwa nou té mizlé. Nou té mizlé, nou té konfiné, on jou ka rantré, on jou ka sòti, konsi nou sé dé poul ki ka rantré sòti adan poulayé. É sa vin, an fèt, sa vin natirèlman. Sa vin natirèlman. Grèv a manjé a Delumeau, sa bousté nou. Mé nou té ja ni sa andidan nou. Nou té ja ni bizwen-lasa dè jwenn nou, dè bokanté, pou nou pé sa viv. Pou nou pé sa viv. É donk, prèmyé-la fèt, dézyèm-la fèt, twazyèm-la, katriyèm, senkyèm, sizyèm, sétyèm, uityèm, nèvyèm, dizyèm, onzyèm, douzyèm. É i ka kontinyé. É i ka kontinyé, é i ké kontinyé. Sé sirtou sa. A pa on évènmansyèl, sa nou ka mété an plas la, sé vizyon nou a lasanté. Kèlanswa sa yo ké désidé fè pa rapò a on réentégrasyon ki ké sanm pou mwen on dézentégrasyon an réyalité, nou, nou ka kontinyé an larèl an nou. Antouka, piblik-la réyaji trè byen pa rapò a sé Lakou Santé-lasa. Outre kominikasyon ke nou ka fè kon nou pé, moun ka vini, ni on gwoup osi asi Telegram, alè kè ou pé ni tout lé zenfòmasion a Lakou Santé, ni tout lé zòganizasion la i ka pasé, piskè alè i ka koumansé désantralizé. Egzaktéman, nou ay asi, simenn pasé, nou ay asi le Centre des Arts Maryse Condé, nou liannen avè lé zartis an rézistans. An ka sonjé prèmié fwa yo rantré an CAQ la, an ay vwè yo, an palé avè kèlké moun adan yo kè an konnèt, an di yo, mé vrèman, ha, sa bèl sa zòt ka fè la. An té ké enmé kè nou ni odas-lasa, nou osi. Sé té an jwiyé, é an félisité yo. Ében, mi mi. É an di yo, zòt ké vwè, sa zòt ka fè la la ké mennen dòt rézistans. An di Florence Naprissa, i ka sonjé sa. É éfèktivman, sé grenn diri ka fè sak diri. Sé, menm si ou ni lenprésion sa ou ka fè la pa ni pon éko, a pa vré. Apati di moman kè ou ka fè sa ou ni a fè, sa ka mennen dòt biten ki an menm vibrasion a'w. É sé sa ki fèt. Donk, BIC-la rivé, menm si yo krazé'y, nou ka di mèsi yo krazé'y, paskè la, aprézan, nou la, nou an bon chimen-la. Pon moun pé pa di kè i pa konnèt. Nou vizib, si nou té andidan, moun pa té pé rantré. Dayè, pou yonn, yo pa té ké rantré, paskè yo sav kè fò ni on pas sanitè pou rantré adan lopital. Donk, moun té ké rété an bò chimen-la ka gadé nou olwen, mé aprézan, yo oblijé vin, é menm yo anvi vini. É lè ou vwè ni on moun ki té ka sòti lopital-la, i tann mizik-la, i tann vwa-la, i rantré, é i sizé la, i poko pati. Kozé an nou avè doktè Mona Edreville. É sé sa ki ka fèt a chak Lakou Santé, ni dé twa moun kon sa ki ka vwè, ki ka rantré é ki soulajé. An ni an mémwa, pétèt sé té dézyèm lakou-la, ni on misyé ki rantré, i tann ka-la, i rantré. I té toutoudi, i té ni on priz de san an men a'y, i té bizwen vwè mwen. I di mwen, sé on malad kè an té konnèt, mé dépi lontan, an pa té vwè'y dépi lontan, nanni nannan. É i di mwen, mé mi, i sizé, yo bizwen dyalizé mwen. É an vé pa, an ka vwè priz de san-la, an di, a, mé lontan nou ka di'w fò'w dyalizé. An mennen'y vwè lé kolèg a laboratwa-la pou yo èspliké'y chak biten adan rézilta a priz de san a'y. Gran misyé-la rété 2 zè, 3 zè d'tan èvè moun a laboratwa, tèlman i té byen. Paskè i té ka konprann maladi a'y. É anplis, té ni tèlman lanmou, i pa té vé pati. É i di, lontan, yo pa kouté mwen konsa. Lontan, an pa té ka santi mwen byen konsa. Donk, sé wòl osi a Lakou Santé, an fèt. Egzaktéman. Mé nou pa fè sa sèlman kouté'y. Nou mennen'y an dyaliz. É aprézan, i dyalizé. Tou sa pati de Lakou Santé. Wè. É i ja vin pou di nou mèsi. I vin an CAQ-la pou di nou mèsi. Alòs, ou vwè, sé lèspri a Lakou Santé. É lè an ka di lèspri a Lakou Santé, an pa ka di pou ayen, davwa nou ka rèspèkté on rityèl, nou ni on pwotokòl ki ka korèsponn a listwa an nou, a spirityalité an nou, é chak Lakou Santé ka ouvè adan sans-lasa. É nou sav ke nou pa tousèl. É si nou pa tousèl, nou ké ay lwen. Dapré mwen. Mèsi anpil. Zò vlé bokanté adan sé pawòl-la? Sa senp, lésé on mésaj adan lé komantè, voyé on mésaj privé ban mwen, oben voyé on mail, joukaouvè@gmail.com. An sèten nou ké twouvé on jan pou nou rivé anrèjistré nou. Nou pran mo? Alò, a pita! Jou ka ouvè kouté, jou ka ouvè gadé, jou ka ouvè, ouvè zyé, jou ouvè. Jou ka ouvè kouté, jou ka ouvè gadé, jou ka ouvè, ouvè. ouvè zyé, jou ouvè. Jou ka ouvè. Jou ka ouvè.